Amém. Lella fumamo e iti awale fefe awa fina ngalo le matai e vai ese na ia fana wina oni tamaile Tanga ia tupu malau tele Lella fumamo e iti awale fefe awa fina ngalo le matai e vai ese Ya, di ele atua ele nei tula fiafi. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Ya mate ofolofa fatalo patuai. Sa moi lau whaafonga angal nei fiafi. Ya mai ai o whaatumtumunga se yo nei. Ele whangalo ina le lau ole talalele o na tulanga whaalupelupeina. Fatalo whaatufo I panga umalava. Ia ale nei au nanga ia pe lava se meo e maua mai ai le nei au nanga ia whaatalo whatu ia te oe. Pamtor whaatalo whai le songa i whawhengainga ia Paulo Mikaele ia male pulenga ia le RCTV ia e peo na mātou noti mea whaantasi ai e mātou te ngāru rue whaantasi ai ia awale atua malona malo. Apte foi le atua nei ama no le lei ma le matango fie ia wa ia saunia wa toi amatalia tuai por kalame ia ale Emperor for Christ ia por so atau mo Keriso mai laumua ia ile nei tausanga lua o luono pa time talo apte foi le tampo inga ia le un fai e fone tanto toi fei lo ai fie lunga o penga te fai langi ia ono le alofa ma le anga le lei o le lei ilana fa malolonga yo tantu tangata ya e mase fo yo ana fa nyanga ale ava nole atu inatu ma fa loalo le usa wauna ya sunga ya yoma ya na te ina I tantu stano yo na mata ile le tantu fa so ni e fiafi pro fa loalo yoma wa tala mai de langi de mamando la o fio toma fa le fo I de vale ni mo ngaruenga mamana wa Hallelujah. Ngona leo le nei tu la fiafi o mantou fa la talata tuai luma o lo no fali. Praise the Lord. Au ta pena ina I mantou le ali ie mo le fola ina o lo tala le nei fiafi. Hallelujah. Mantou te tonu lava ai. A mantou ye tonu le mamano la o fio mantou te ngona le fa unga lo mantou toma. Hallelujah. Le o mantou fa tangi ai la o fio. Fa ina o mantou tangata le ali ie. Mori atu lau sa vali le ne fiafi. O ai fo inisi o le amo le avanoa e whaafonga ai o mātou tu. Te talo lawa I la o fio ina ia whapea na langona umai mātou le pai mai o lo nganga. O le nganga o le file mu. O le nganga na te maia le ali le sauna tonga ia o mawhiti. Ina ia vela upo e talai ai ni mea o whale tonu ma ni mea o whaingatai o mātou o langa o. E mātou tau la I uma mea umai la o fio le atua le ono. Tu mamai la o fio I lunga ia te mātou si on lava le whai wino le nei porkalame. Mai se fo I le alo le porkalame I lunga o pēo ngalo lea.
sau le mana o lo toto Yesu Kiriso. Ona o lo lava suafa Yesu o mātou te talo toi nei. Amene. Amene. Ia lele, whatalo whatu foi lau sunga lele o paionga. Tai lele o whai po o na tā amata mea. Tu sai foi malinei au nanga. Ia lele, wa mai lau sunga lele au. So foi mani lau sunga foi le. Whai aonga ia po lau sunga foi le. Au, lale. Ia vi ele tu o le o tanto e fisi fai foi lunga o le. Ta por kalame le nei tu la fiafi le mata mo fie o le lo fore. Ei, oi nei ilum ta lu pena fa pe tanto te le tu ma futa fa pene. io, i. Ia fa ftai le tua, ia o ia. Eu lava i mafutianga ma tulanga o ma i tino, ia me se fo yo lutio fa nga malanga ma na tau sanga. Ia moni ale upu fo o masani ai tanto fa longo i upoto i ele o Jesus. Di le tua, io le voglio te mai lo so fuori, mi sembra. Alleluia. Tenane fo ile, io la fa fonga, io fa tai le tua la fa malo longa ti tono si tato tu. Ya me se fo ainga ka le sia, ia le fa talo fatto il sunga le fiafi malo, so fa manu malo tato di faolo Yesu. Malo so fua malo la ni mama ia o le vi inga fa fo ile ia ono la na fa malo longa o le fo i male malosi. Ia fai fo na tato e fei lo i fia ia le fiafi. Ia me se fo o nei au nanga. Amen. Sa mo tel tono na we lungo tato screen. Ia le tato tu speitau nei ia fiafi o le luka na sfuruiva. Ia fai mo o le fai upu sfuru. Ala fai te wina na o le fai upu le 5. Amen. Ile nei ia fiafi pa mole a vai onga. Fa fo mai ele. Te wina o le fion pa ia le. Bo atu Yesu ile mea. Ona tepa ele o ia. Wa sila fia o ia. Ona fetalaia tu le ia te ia. Saka yoe. Ya e va ve foi ia ilalo. A wa te tau ona o nofo i lo fale ya so nei. Pa mo ele tu ele. Pai te wina ona na fion pa ia te ia vinga e mas uma e o fa fa. Amen. O le tanto fa soa. Ya, del tono fo na we lungo le tanto screen. Ya fa kuina va te sa lalo malela au e feilo ai mai Yesu. Amen. Tatao sina tamai tala e winga ile po mai ai le telefone payo ia ono le tanto taimi ia o le tu stalo tanto masani o le tamo luka ia o luka ia o ia le fo mai tali tonunga mal tala tu spa ia pe o ia le sa to manga ia ile apostolo Paulo ia a fata fanga ngase le apostolo ia pe bo foi le apostolo fulu ia ole tapale ia luka pe o ia le forma. Amen. E pa mai le tala nisi foi o tu singa ia o tamo tito e uso mal tamale o luka. Amen. Atato manta ile tu sia luka ia e pe ole ade i tangata e leni bayonga. Ia e tauloa tangata e leni lea vai tau. Ia ole o tangata e popoto i mafofonga. A tamba mai tele. Ma tau lia la o Roma. I pi fa moi Roma i le malos. Ia e fausia ai a wala le adenga o le talalile. A le poto ma le anta mai. Ia pe sa fa lango ia e leni. Tula i mai foi la o Roma. E pe na lato o mai le poto le fa e leni. E run nailo lato fai ngā malo. Amen. Ia e pe ona iai ia nā mai tau. Ai ole maainga ale ta atusia luka ia Yesu. Christ seen in the book of Luke. E tolu mainga. Mua. Christ is seen as the Son of God, full of good ideas. Pamai o le ata li o le tangata ia e tumu i le ata mai o mafaufaunga. Lona nua. The anointed preacher o le tala le aluka e winga ia Yesu o le ave o i tangata e leni.
o ia o le whailaunga whauina. Lona tonu, the savior of lost humanity. O le atali o le tangata, o le sau e sa ili ma whaola i le na leiloa. E te mawala o le luka e wha, pai upesfuru walu, mas pai upesfuru iwa. Ia mai se foi le luka le sfuru iwa, pai upesfuru e peo na iei tatou tusi whaitau. Ai luani vaenga se ta mata ia nei a fiafi veo. O le vaenga mua. O le ale taimi le na o ai Yesu ile ai. Lona lua. O le ale mafua anga na lai o na afe Yesu ile ai. Amen. O le taimi le au mai ele au skola. E taua va bear footprint of Jesus Christ in his last month. O tūlanga a ao Yesu Keriso. I le masina muni, ai le imaliu Yesu. Amen. O lono winga e tau mai a te tātou. O le taimi muli lea. Hallelujah. A tonu foi hao ngāri mai tau iu tātou ia vai u. Le taimi, pi tala noa i le taimi. O le asau whasoa. Ele tu o le o tala fo ile a matanga o tapo kalame no for sanga an. E me se fo ia le na ia tu si ya mori me fo sona ia tama tala anga e tau ta ia ile tama ta u ya me se ia le foi la o e tu si ia tu na o taimi na tu puai ia le vai. Ia le wa e o mai le savali o le nei vai tau fo i male vava ya tu o valo ia lava e le to mamao le fio mai o le. Amen. Ya le wa sa no le ne fiafi. Ya o le taimi o le foringa mai o taimi muri o Yesu i le fonga ele. Ia. Le na ia vala wi nai sa kai o faisa na fai uma. Wa tu le e lua vaenga na. E lua vaenga mata ngofie. O le me mo bua na fatali Yesu pe aru sa kai o ila lo mala. Pe usta sa kai. Ia. Wa le la wa o mai. Taimi muri. Ina le tau ta ia toi le vaenga le wa toi sa ta. Ia. Ele mafai o na o sa kai o ile system. Pe le fai le vaenga mo mua. Ia. O le vaenga mo mua la. O le anu la. Awa anga fa pe wala o Yesu ele fiadu wa sa kai o. Ele mafai lava o na o sa kai o spito. Ia. Sa lilo fo ya sa kai o le si fa manu janga te le o le a o ya. Pe a fai na te usta ia le mele. Amen. Mana tua le o vaenga la no na rua. E ta te sava vale ti ai. O le vala o dia ina o sa kai o. E Yesu. Ia. E o ia o le fale o sa kai o le fai ia fa o Yesu na fiadu le fale o sa kai. Ele o sa kai o. Amen. Ona se awa la yo na u fale Yesu tonu o le fale o sa kai. Ona watalia e sa kai o. Le fa mo la lo na rot. Amen. Pe o sa na tata i le nei tu la fi ma le fa fisili wa mata ko kita por kalam ya. Ele ma fa tava ia manuia. Pe ta le usta. Amen. Lo ngata te usta ile bala o manyo le tua. Ia fato ama fa ona ta o le sistem por ta o langa o na le. Mai se ile o ta o atu ile taimi pe na ta o taimi muri o Yesu i lungo fa le. Amen. Ono na winga. Wa o le taimi o le fai ngata. Yes. Pe le taimi le o ta wa on talia ia vala o mai o Yesu. So le tau ia lalo. Ia la saga gofo ai lunga. Ma na ele upo se tanto fa la ngata ya. Ia. Ave ele le tau sanga o. A fai ke o ni la tau sanga. Ave ele le tau sanga o. Sanga fia tato. E pe o sa nato e so tu lo su la le dan fai tau fo i do. Pa tai mo le faso. O le taua i o le taimi. Amen. Le fo tanto va ai atu le vai tau le nei wa ai le tūranga le wa ile ta mi sanga laula. A dato mata tu fo ile tūranga le wa sai mi ai
ele presidente o Amerika ia le mea ta o le poa da peace. Ua avea ua iai ia malo. O lea ua lātou maalilie whatasi. Ina ia toe atinae kasa po Palestina. Ele tupu mua. Amen. Ale fo tanto baba yatu. Ile mingoi mai a Iran le mai ngoi mai ai. E faa matia Israel. Ale fo tu malosi ya Amerika. E pui ya Israel. O le taimi le nei utanto ia. O toe taimi. Amen. O le malanga lea Yesu. Pato a fea lea o le malanga lea. O yo le a aile Jericho. A watolu tausanga. A le fai mai le tala. O le toi masina leo Yesu. Ile lalolangi. Aile i maliu. Tu sei le i maliu. A wana toi tu mai li teimina. Toi tu mai ai. Toi feo i malau so. Ale winga o le tala. Fai mai le fai matalang. Pe a toi lua mai Yesu. O lana malanga la le sa ta milo i le meta o perea. Ma taulia la o perea. O lesi tu o Yoritana. O ai o no uia sa ia i le taimi o Yosua. E tusa la o ai fo o tanu le a foia. Le fafsanga i ma Yoritana i taimi ma e whareima. O no uia na tofia li si sai o Yoritana. E no foi fa na nga Israel. O le winga le tala. Le la wa uma mai lo perea. Matau le fo ile tala mai ile tala tuspa ia le na famia ai Yesu Keriso i tamaiti. O na kolosi lo le o Yoritana. Ai o mai lo Jericho. Ele o tele lo plame la nga nafi. Ai na o le atua na Yesila fia. Le tangata lai to tono Jericho. Awa ale tala lukal tau pres fulwal. Pa me wala lata mai i Jericho. Ai mo wai te malo foi le pati mayo. Fa malo lo ale tala maleko. Fa mai ole a pasi Jericho. Ai alanga lo pati mayo. Amen. Ale ala fa mai le tala. Wo o lo la i to tono o Jericho. Amen. E fola na ta ua. Ole taimi le nei. O le taimi o le fai unga le lei e te tau una fai. E leo se taimi tātou te toi tā aloi. Ai o le taimi e fai ai lau whiriwhiringa, fai lau whiriwhiringa tonu ma le mautinoa. Langa leo tau te tia tā le taimi o le atua. A fai leo ba iau tua. O mata atu le tu langa leo wa iai i le presidente o Amerika ma le saininga o le whengainga leo fai. Matau se fata ita inga lea o le whengainga lea fatali iai ma isala elu le manwhai. Walele i maua mai ia malo e se furu. O na piki mai lea o le taita. Po se fata ita inga lea. Amen. O topu la le tūlanga le tala noa mai e le tala tuspa ia. O faisa o whiriwhiri. O e nofo ai lungo le la au le. Amen. Praise the Lord. Pa mai leo le, la le mafuanga. Na lei nafi. O lo iei tangata le tonu o Jericho. Amen. E fia whao lei. Ai matau lia fo o Jericho le taimi o Yosua. Na adea o le aia. E vabao. Sa iei le vabao i le ai. Sa iei fo le wha sa. Sa ne toi atina ina. Sa ne toi fausia. Tau taimi fo e perfecto. E patu ele sai Elia ya Elisia. Se ma foi I o finangalo yo vai a uma mai kirikala uma mai peteli o mai lo Jericho. E fa mai Elia. E o que le fia no foi Jericho. Amen. Tu lai mai Yesu fai la na fata o to vai o. O le tau le asa no foi o Jerusalema. Ale ona na fia halu yo Jericho. Ai le yo le malanga yo ai fasia ia. Amen. Ai sau I taimi muli. Taimi muli.
O le winga le upu Jericho. His sweet smell. O lona manongi e sua malie. Na na yo yo fa manuianga Yakopo lona tari. O Isako. So aku ya o ya Isako ya Yakopo. So atu tama va mai se e te leo ya Esau o i te leo ya Yakopo ai te tino ya Esau. Anga fa manuia ta malo. Ma ngai e fa manuianga fa mai. Fauta o le manongi o lo watali. E pei o le manongi o le whanua ua whaamanuia ina i oba. Lea la o atu, whamei wholo tala tuspa ia, o le manongi o le ola, e o ai le ola. E mata o lea fio atu Iesu Keriso, o lo o fio atu o ia o le ali o le ola. Amen. Ina ia maua e le tangata lai o, lea, le ola, lea ngo lai le ilo le tangata lai o. Ona whatoina leo le fasili e whai matatou manatu ile nei a fiafi. Ai se hae tā ua ai lo sau lalo le la au e whailo ai mai Yesu. Mua, e te maua le whai upo e liba. O tātou wala, e leo ala ia o le atua. Ma ngai ai o ala o ifo o tamo sa kaio. Le ala mua, e fia mata ia Yesu. O le ala e lua, e mau atu, e vai atu ia sakaio, o le moto tangata. O le whawhita uli le iei le vai taule nei tātou ia. O le vona mana o le atua e whaonga ina i tātou. Ao lea, te whewhe tātou te whewhe i manatu o tangata. Tātou te whewhe i tala i tangata. Tātou te whewhe i mata o tangata. Tātou te whewhe i upo o tangata. Tātou te whewhe i tusi lima o tangata. Ai lei whewhe ia sa kaio. Amen. Wafo e loa le leia sa kaio. O ia o le mau oa. O ia o le hao tauranga. E CEO te maloa i tonu o le pito nuure. Amen. Lona lua. Vai ngā ele i maua ele i nofo i tangata. Ai mo ele tamalo i luma. O le ala ia o sa kaio. O le ala lona tonu. Amen. Alua kolor tamalo ha elo. Pai o umano ua o le leia i le la au le suka molo le i tonu o Jericho. Amen. No mana o te pea i le la au se tulo. Así on fala bla. Oye, venga cuero bola. Yo poco que me la. Deita pacho, yo. Ele tua. Va tai bana ele. Le va fsiri yo e per le fatu lai mai. Na ma fu anga lai nga. Me se foi Nau ia o ala o tangata. Le fina ngalo le tua. Vai ta ua foi tu langa o le mea o lo koni ti ai baba ai tangata i le. Amen. E se mana ia o le manatu saya sakai. O le o ta ua uma mai ai vai nga se pe ona e to malaulau. Vai nga mo pun ti o le ai sakai o. Mafu anga le na le to mo fai sakai. Amen. O vai nga luna rua le na e ta ua o le tu langa tofio sakai. Ei. Famata le ase sila le tanto o tunu. Ua vai atole o le sa o kakoa ina lo pe vai do la. Lelo po o le anga le. O le ase manatu le tanto. O tanto vai o le la tanto tilo ngai tof. Kira te mino vai te ilo mai le tamata. No wata. Oro wata. Pa fai go fi ke na ka ku wa mai le ya. Male ingo o te fai tau mo sai. Ele fai asi lo moto vai nga ya o mai tono tau. Pero no tau. Vai na momo o puni ti o vai sa kai. Na le no sa kai o ya ela. Vai nga lo na rua. O te tulanga tofina o e taua. Amen.
O le punitia o le vavaia sakai o ele whapea na ngata I le tau mawhai o sakai o se whainga. Ele whapea na toi mauru I lalo o sakai o wa tangata e pupu e whainga mauru. O tangata e pupu e whainga o fia na mauru I lalo I va o tangata fui. A ele I mawhai, ele whapea sakai o. Pe maurua. Lono vina o tu o wari esu. Ia. Tau mawhai lo masaka yo. Au kilo ka malova pe ngat paua le afola au. Ia. Aka ko makamaka fuida ka ngakapupu. I fai ele umi di vai. Ia. Ele umi di ba. Ane na fa fe nga esa ka yo la. Ia. O le tule na tau tilo yai. E o ile esa ka yo I fai ngofi. Ele I fai ngofi. Tatou tutu watu le tatou mata upu le loloto tatou te maho fau I whapena. Na ho ale tau mawhai o sakai o eva aia ia Yesu ele I whaingofi. O le mafuanga mana ia lea I le amatanga o roti tala mai no le tamta upu me se whafsiri u whatulai mai. Ele whaingofi na e halu sa ili Yesu. E tele vaenga e poloka ai lau sila malau vava aia Yesu. Man tua foi lá le tala si les foi tina matua sa fo tua ia ta. Fa mai au te va yo ia tata. Vai sa o ia Yesu. O fa ia la fa fe na ia Yesu le mo ka o vai kana. E vai au le vai fo tata. Vai o ia Yesu. Ai o lagona na o tato mafo fo to la lo tato. Langa ngata tato vai mai tata. Amen. Tato I vai lo vai e tangata fato I lalo tato. Tato te toi lalo ai le yauka ko vai ia Yesu. Peo na ufa yantu ele fai ngofia le e saka yo lungo la. Ai na tau mawhai a saka yo. Ina ia tini le mea. Wa ngai whanai nga momoe. Ia. Wa momoe o ia wa hae lungo le la. Wa suka mo. Ia kau kiri ro foi foi no la au langa le wa ko la po ala pe kala le la au pe yengi vai nga ma tu le kingo le la au ai sale tau fi ai sa kayo le nau sa kayo e halu se fa ki dia na va ai Yesu amen te le yo se o ngana o mai na e tele vai ngor soi fuanga e fa va tu ia ai lo sila ya Yesu ai afa pela o lo to te fi va ai o ia Yesu kam fai la break mo mua le vaenga na ta pato ilano vaenga o tu ina na o tino tu ina na o mata o fali ali vale o era ala va me o vaenga na fato ilano mo mua tau e tau ta fato ilano I na no vaenga o to mo fai punti ai ia le ta nau ta te va ai Yesu vaenga no na lua le sa eta o tu la ngato ia ka malo le o ka langa le o si o ka malo vai ai le avea le mau lungo le tofi sakai ma mea e poloka ai le fatau va o lang fainga le ka fai le sa ngau ele avea le mau lungo no na tofi ke lo o I tu lo fa manu ya nga tofi o me o fa manu ia ile tua ia te tato ai tele taimi tanto te piwa te le nga ia o fea o la fa ka mo vale ko ili watale na e fai le fina ngano le tu ai pe wa aveta fa mafanta tofi o tofi o me o mai le tu tato te o na sale I manatu la sa kai o lona tofi a me o ia mo lunga lona tulanga I la fonga tono o le foi vai ai sa e te roi ni si me mana ia tu ia se mai lai lo le ia sa kai mo kwa I mo sia na ie ko ele fa pela na vele le fa pela le mafo fo sa kai me o ia fica me na ia wow fa si la fonga mama ele fa pela na vele ma me fa pesa kai o que era o que o lo ma ia o ko ma ia vele fa ele ia vele na ma me sa ka fia sa kai Peo lau le na sosot. Tofia ia ma vaenga wa. Fa manuia ile tua tonu ya titato. O vaenga ia tanto te o na ile. Lau sunga. Taftai mon faso. Amen. Ole o ala o le tangata. Ele o ala ia o le atua. Ei.
o le ala le ngā nuai sa kayo, o lai whaia i o ngā ala, lai mangatua sa kayo, that's his best. Langa ele ka kau ngā ele la au. Langa fo o i o CEO sa kau ngofo i lalo i loa uma. Le simbea, o le atua, ngā ke si la fia, mea uma lava. Amen. Ma nei i o le tala whata oto e sfulfawe, whata oto e sfulfawe, pa sulua, ma whata oto e sfuluono, wha upe lufu lima. O iei le ala ua tonu le manatu o le tangata. A olona taunu uma. O ala ia e o tiai. Aluatu loa leanga o lenga ua o i ola au. Mai uma. Ngau tau mawhaile o ke pea inga ia o maua le la le pitoila. O ke le ima whai longa winga se longa e meile ape whai e paku lalo. O ngā whaka waele. O whapele. Whawhi whea la ngā ai sate. Ai o le tangata o le iei le mei lona loto ma lona mawhau. E fia ma ai ia Yesu. Pe alo ma te malo. O le maenga lona lua e te maua e whai upo e lima. O le manatu mo te whai maua e whai upo e lima i maenga mua. O Yesu i le mea. O na te pā ele o ia. O si la fia. O ia. Lona lua. O lo fia mafuta Yesu iante. Oe, e tā ua lo sau lalo. Yanga ele mawhainga mafuta ma Yesu. Pe angofa mai lunga. Ale, e tu watu lalo Yesu. E te maua vai pa lima i luna vai ngai lua. Saka yoe. Ia e vabe ifo ia i lalo. Amen. Ta mai isi. O le wha maua lunga saka yo ngā lai ngā e lunga. Amen. E wha mai isi. Lenga e popo. E kakawala nga pea. So se mea e te whaali liu iai. Ai ele mafua anga. Amen. Saka yo, o le winga o le upu saka yo. O le piua le wha Peritania. Po le mama. O se mama la me le whia saka. Hallelujah. A o le la au. E tala noa le tuspra ia le la au. Symbol of nations. Symbol in individuals. E tala noa the church. E tala noa foi ia Yesu. E tala noa pe tusa le la au. I malo. E tala noa i tangata taitotasi. E tala noa i le kalesia. E tala noa foi ia Yesu Keriso. Ngai fika i fo la fa pio le la au. Longa winga la. Ngā langa ngofo i lunga sa kai. O longa lea malo. O lana lea whai ngā malo. Ngā mea maua lunga e alu sa whai mai ei. Amen. A o foi lai lona tangata. Langa o le winga o lona ingoa. Piua po le mama. Ia. E alu foi lai lunga langa o lana lea malo e manga mea umai lona mafau. Amen. A whai foi la le kalesia. Oi. O lona winga la. O lana e kalesia. E sa whai ai lunga. Amen. A whai foi la o Yesu Keriso. Lea la ua tā ualona sa whai ai Yesu Keriso. Amen. Lea ngaia. Lea nga o Yesu o lo tala noa i aile la au. Amen. Pa mai ia le. Talamo ngai se lau marwhawhai po sumba leo. Walau ola la au o Yoba o Aras. O lepa nona na totoina ia. Pai la ngai lua fe pe lima o leono. Na o faia fo i mo wa o fato anga ma fanua e toto ai la au no o toto fo i ai la au uma lava e fua. Amen. Na o faia fo i mo o vai lepa e fa susu ai. Le fanua e tutupu ai la au. Hallelujah. A faila o le tala noa le la au le malo sa kai. E ta uolo sau lalo. Eisia, langa leo ko tau nu mai le hao le malo. E fai ngofie ai lo malo. A fai e tala noa le la au ya sa kai o ili tangata taitotas. O lalo e sa ili ai malo sa kai. E leo numa. O mapuanga leo ta uolo sau lalo. Lona tonu.
A foi tala noi le kalesia. Ale o taunu mai le ao le kalesia. E ma fai ona soani ia te oe individual church e fausi ai lau e kalesia. A fai foi tala noa la le la au ia Yesu Keriso. Ua te tau ilele. Ai sea, o suli i tātou whātasi ma Keriso. O le mahenga lona tonu. E se ae tā ua ai le sau lano le la au e whailoa i ma Yesu. Tonu e fia mafuta Yesu to tonu o lo fale. Te maua le whai upai lima i lona vaenga i tonu. A wae ta tau o na o nofo i le fale i le asone. Ia peisa wa popo mais. Manei, tua fo ia lewa e ta ua fo tūranga o whainga mātoma. Tūranga whapea. O le whina ngā loa i o Yesu e a vea o ia maulu o whainga mālo. O le ala sa e ta ua le ia i o sa kai o a whai o lana lea whainga mālo o runga. Ia o le ewa mana o mia Yesu le sau lalo sa kai o siana mālo i o laloa. E fai mea tolo e uia i le manuia. Amen. Ia pe e te le i o sa o ngai le vaenga lau suma. Ia. Ia teimi i tātou te tala noa ai le mele tātou te fau maloa tātou i o tātou manatu mo tātou lamona. Tātia ia tūlanga i le tala noa nga i le malo o le nations o le mea te le. Oe ia, oe na ia te oe le pule o lo ia fai ngā malo. Ia. E te pule a o ia le running o si au fai ngā malo. Oe i le na e tala noa le individual. O oe lava ia, oe lava. Wa fo ia, wa. A fai lava o le ta ua ia fai ngā malo po o ta ua tali tonunga ma le whaavaina o ta ua fu tangata o lunga. Whamata e leo le teimi nei e peia o na ta ua. Ana le halu sa kai ana le se mai sa kai lana fai ngā malo le sa ia. Ana le se mai sa kai e le ui sa kai le manuia le. Amen. Se vai le totele o tangata lo ia tangata mamanu ele ba fai ona ulu ia Yesu i lona mauta. Yo la to fale. Ava ai le tangata sa matua i itangia i nosia. Te ita ia tangata. Ai le taimi ana talia ai sa kai o vala watu Yesu sau i lalo sa kai. Ele fa pe na vala wa Yesu i lunga ma fai atu ma fa manianga taimi vala wa. Na fa tali sa kai o si sau lalo ia Yesu si sau lalo sa kai. Afio mai lalo. Afio mai. Sau i lalo. Taimi ana sa o fija kai o mai tate o ma oi tate fantasi mo i lo fa de Yesu. Ati lo o le mana yo le melena. Na e mata leo le taimi ana wala awa Yesu ia sa kai. Amen. O le matua feita o tangata. Mui tangata. Whawhiwhenga du Yesu, se vai kanga makua i rip off ngai ka kwa. Se vai tangata. Te lo e na pawanga le mei do e laulangi. Na o lo tātino i whafo. Ai ina o fesuia ina sa kai ola na fai unga mai ta dia ai le wala watu Yesu sau lalo ta te o ma o lo fane. Amen. Ai le mena fai e sa kai ola na fa pupula ai de totele. Kana kai nga fai kai ya sa kai o. Nga ko o maru nga ko. Kana tai nga fai kai ai. Ia. Vai no markala sa kai o no watu fale mai ya. O mea ia sa ia kia, ia lena au maku kai whae ka ngaka. O le triple au makua, i osot mano i runga. Amen. O ina e tusa o le tatala o le roto sa kai, mana i fo le wingo le ngō sa kai. E si fo le mana i o se mea ai le leide wingo so kai ngō. Ia, ka ki o la ea a whaia o le wingo le ngō sa kai, o mama. E o la fo ia unge umanga i whaia mama. Pe fei kangia, pe fei kai kangaka, o la whaia sa kai o roga i roko. Apa pun nak aku kira kota dia fia ma pe fale tonu le gola ke ko. Ya mo fo kan mi ko busu e tiskau, Yesu i do passport. Ya ni fai nga be ba la fale tonu, eu tava ali. Na ki wa fai ku me, le mo ia.
Ngalo, ini sini gona gona. Eu o sua passava com seki no ia. Mana ya foi uma eu levi ngoli sakai. Awala ngale apa wan mele ka teu kikino ye mita to si mai lo. Ole la au masaka yo. Osaka yo nga ilu ngola au suka mo pa na. Au tu atu la va nga ia le wa ta ole ne fia. Ia la wa ba mai fo ele o fa fo. E mana ya foi le yo le ngo. Ngo nga fai ngo ai ta tu batu. Ya fa modele tu a bese. Tai mon faso ai sa le leia tele ia au fai ta blanga le au farseio au tu upu le il solo ai o le tangata le nga sa ia Yesu le talia fo ia sankeio talia le ia le vala au saula le mafu anga la le lona tolu e mafu ai le ta u es lo saula lo male la au o mai fia mafuta Yesu i lo fale amen. Awa fai upo lima, awa tatau ona o nofo i lo fale i le aso, i le taimi ale. Ele o tae ao, awa tatou te le ilore me tupu a tae ao. Ele o ana na fifo ua tea, ai o lo tala noa Yesu i taimi li nei. Te le a fale me o unga, te le a fui fale fia i ai, amen, tangata, Hallelujah. Ale mana ia mai Yesu tele meno no foi o tau le moto lo tama ya ana le ai se manu o te alu ta pena le se se no fuama amen o le lalo langi le nei e le o se fale tu ma o mai ma ua le ai o le fale na tatu no fo ai le a o ta pena e lo tua mo tanto tua la Yesu mo tanto Yesu le fale mata gofie tatou te feilo ai ai mai amen aua te ele te foi fa pe ele fa mai ia ele fa soa awani fa ia fa no fale le ma wa lunga renti le nei mata wa no fale amen hallelujah ole vaenga lona fa e taua ai le sau lalo le la au e feilo ai mai Yesu. Amen. Sa kayo awaine e toi hae le lala au. Hallelujah. Pa mai le fai upoe ono, ona mambe al wifo ai lea o ia, matali mai ia te ia male fia. Ma fuanga le na kaua ai lo sau lalo. Ko kiki nga ea e le pa u. Amen. Ai taua lo sau lalo. Ole manai ai o le tala luka. Ile mata upo suru lima. Ole fata tia mai ai ia. Le fata oto fo ile leiloa. Le lost le ta ua mai le luka suru lima. Ole mamoe na leiloa. Ole tupe na leiloa. Ole wii na leiloa. Ole ulu matua na leiloa. Ai lima i leiloa tala luka. Ale pa mai le fai upo se fu. Wana saule antali o tangata sa ili ma faaola ile na leiloa. Ma kwa leiloa lava sa kayo la leiloa. Amen. E ana le fio mai e suke viso a fe ile taimi muri. Amen. Te mangua leiloa santa yo. Wa o ia lai leiloa ma lai ai o le tala sa kayo ino fa longo atu sa kai o la le komumu nga ua ia le meale le ia kayo wa fa ia ku foi se mele le wa fa o le ina foi tangata lawa de ko ia ai ka me kiki fo ko asa ngei ai fo utu mai fa nga malo wa fa mele le ia o la foi hallelujah. Pa mai leo sa kayo. O te tauila tai fa. O e matitiba. O le ambe yeile si afolo. O lo ta mau ai. A tangata ia na o. Pa yeila messe. O le la lenga lo to mumu mai atia. O le la tai fa. O wa mai sa kayo le
tangata fo ile e ngoia le mamoe le tu e Iuteia. A whai te ngoia le mamoe a vaiunga. Ai loa i whai vaiunga oa. O le whaasalanga lawa. O te toi to tongi mamoe wha ia vaiunga. Te foi lele o le tala foi lele na tano le foi a tabita. Kasi ale mamoe sa a fisi le le iso le fata ai watu tangata fao mai. Ai vai le hito tupu fa mai o te tasio tia ai to tongi mamoe fa i lena. Amen. O le numela fa o lo tala noa i le lalula. Amen. Ai o le mafua anga muli le ne tau ai le saula lo sa kai. Au ai ne ito ha ai le na. Amen. A fai o yei le la au o yei se la au sa e ha ai le na tau sa. Amen. Matau lia fo i fai ngā malo sa kai. Hallelujah. Matau lia fo i tale noa le la au ya sa kai o. Tala noa le la au ia i le kalesia, tala noa le la au le malo, tala noa le la au ia Yesu. Amen. Le alampa le la au na e hae i le na tausa. A vea ia le nei tausa nga se i fau wai. Ai au a fai nei toi hai. Ah, veo. Ma fua anga le ina ia sakayo, ina ia awa nei e toi hae le la. Vai vai o mai ali tai mini nei la tu ale la au ele to ya e asa kai o le la. Amen. Ai ele pang ta sai lu ngole la au. E na fa o la ina ai ele pang ta. O le tamai titi fia poto fo o na Danielu lang fa ya Filipo. Ai. Ape se mele le e tupu mai oi. Petele ema. Ah, ava mai Filipo. Se sa ta ho. Ala kuloa fa mai ia Yesu ia Nathaniel po patu mai o wai e ta o mai isi tusio Nathaniel tusio Ioane a o isi tusio Snopi e ta uo patu mai a mai Nathaniel e mai Yesu ia Nathaniel no o lo o ilando o mati o le suka molo o pe o le e sau mai le taipola au le mati ia le suka molo. O le tamo a mosa, o ia o le whaifato anga suka molo. Amen. So e tāua la le suka molo. Wafo e tupunga mai la au e pei o mati. E mafua anga le lona tolu mai o. Au ai nei toi hae sa kai o le la. Pisa wapopo. Ya, ni ere. Ya wa ngai o. Mau fa sa kayu ko ya ngai ngai ko ko ya la. O fia mala. Te fa va te nga ai sa kayu. Ya la ko tu te ga la o ga sa kayu le pa ga la. Ya le wa ko fosila. Ko fosila. Ko fosila wa la po ala. Ya, ile tu ke no e taimi. E ave sea mai ai tatou mai le ana. Yo le taimi le la ua maka mai foti Apollo se sikai me ko pu e ka ua. Ya le ua ave sea mai sa ka yo wa na le fa ye sa ka yo le nei fa yo ngama. Fa ye le la tau maftanga mai Yesu. Ele mala malama sa ka yo ila na me na fa ye le. Mo le va ngoi ka ngi ile i fai nga sa kai ona na so nga fai ai ia la tou ile au fa sidi o ka nga ngai ka mo le va ngoi tanga te me sa kai on fai ai fa fetai wa vea le talia sa kai o wala o Yesu o se mai le la au mai ke sa kai ele le lo so la ro mangwele yo o se sibe to fa fetai la wa o le sida va ina fo no va va ina o mense de Yesu va na monbuli na wo o mai fa tanga de ai nga de so ina o fa ia mantali o Abraham dai ba ai to so e va ele fe ko mo ka ma pena fa be la ka o Abraham o ka ko ko ya na fa ya ka ba kiki ya ga sala
leo yu te yo na tu fa long long o ye me dia ma kuwa ya lu lunga le fi tanga te roe o taimia tatou te talia ina ai le i o Keriso e mari faola ino sia yo ka o kanaka ino sia ta o aisa langa foi la o sa o me la o ka fa la fa ko aka mo o leo le me sa o leva na ka un ka ye e tatou te maka lai fo langa foi la ina ni ya vel fe ka me o kanaka i se vai la le wa la le o la unga mai o au ke fa ko ka mo ko la le ina ne ya vea fo ila upo tangata ma mea le atato e fo ia le la ausa tai pe ona fautua ina fo i tanto le tato mata upu le ne fia o ka ki ko fo i la Amen. la ngau le la au na sa fa tau nga i ta ua sa fa polonga i ta ua sa ino sia i ta ua ya le ua fautua ina i ta ua le ne fia tato ola i ola mama le la ngau sa kai o io tangata mama Amen. ya awani to i tangia ta ua ya ve fo se fa unga le yo se fa unga le ta te fa ma lo ai de ma lo o Yesu e pe ona yele ne fa fi ma le fa fo mai Vi eleli pa tai mol fa soa. Pe ana ta uole ta lale pe upule iba. O maile fa ola tanga ile ainga nei le so. Ono wa usita ia sa kai o sau lalo le la. Langa ile wala yo le atua na la iona wala o sa kai o nga ile la awele wala o le atu. O le ala o le atua, o le ala o le loto ma wala. Sau lalo la au langa ile mo fayo na lua feilo i mai Yesu i lungo la. Ele mo fayo na tanto feilo i mai Yesu i tanto loto fa ma waluma. Langa le fa mai Jakopo. E te atu le atua i e loto fa ma waluma. E fo i mai lo na lo fa tu lo i e fa ma wala. So ele mo faila na tanto feilo i mai le atua i tanto loto wa ma waluma. Mo tanto manatu wa ma waluma. Alanga o le atua o nala, o le ala o le loto mawala. Sau lalo ma le la au, e fia mafuta Yesu i lo fale. Amen. Sa moa, e leo se teli tonunga, e leo se tapua inga. A le afionga le atua. Le vang fia mafuta Yesu i ate oe. I tutono lo fale, ma lo wai. E se lo tanto uloa, e se lo tanto talia o Yesu Keriso. E fa au fale i tono tatou loto po tatou fale. Pai na amatal tu se e feso le o ngā tonu Yesu. Nango i o le kalesi, a o le kalesi. Ai o mai le tusia ala o tikaia. Ta lofa o tu i mai Yesu il fai to o le fale. Ai sia, ua ngasu tono le kalesi. Ua fai le nei malenga. E tia i le ao le kalesi. Sau lalo lu. Sau lalo le la au. Amen. Lona fa o finangalo leli awane e toya ai le la awol fa maulu awane e toya ai le la awo tel tonunga fa tuanga e sauta to o Yesu e fa tu sai le la au ale fa mai ele Isaia lima suma to tupu mai o ye pe o se ta tupu yona luma e pe o le pongai le no una mati o le uta to yo ai va tau le nei toi taimia leo sa kaio o le afio atuale o Yesu mamali wai ele toi maua se taimi e toi a fea mai ia Jericho. Amen. O lo tato ia Jericho. Amen. A o le taimi le nei talia Yesu Keriso manu o iai le tato o lo o iai Yesu tono Jericho. Amen. Walata le toi afio mai o leli. Mana ia wa tala Yesu ya sa kayo wo o mai le fa o tanga ile ainga ilo wainga ile so avea oi matali o apera sa moa wo ia le fa o tanga tono lo ainga mo tatua pa mata wa vea tato matali im fa na wale
Mafia fai le talo ya te oe pe a fai te mana o talia Yesu Keriso e vea mali I mawha o lai pe o na talia e sa kaio ma sau lalu ale fa mai na matua talia fia e Yesu sa kaio ina ua usta ia te e saula fa pena fo I tato amen a fai te mana o talia Yesu Keriso e fai mali I mawha mafia fai le talo ia e fate tai me upo nei talo o talo le talia nai oe e Yesu oe e fai mo ali I mafao o le tato awala fo ile I ola e fama na tato wifo man talo ai te mana ai te fate tai me upo nei talo pa fate tele Yesu ile nei e fiafi wa o lo ai o le tangata na sala ai te tala atu lo uloto ia te o Yesu. E a vea ai oe, mawhai ai oe, mo ualii, mo uwhaona. Pāwhtei tele Yesu I lo taliaina wa. Ma whaamanga loina uanga sala umala. Ma a vea ai oa, o se tasi o lo au ainga I le lai. Pāwhtei tele Yesu. Amene ma amene. Nga pai ai wa e whaafonga ina. E te talo le wana. Whaia le te talo e talia ai oe Yesu Keriso e whai male I mpa. Bala au tamai au whaamanyanga. Pa tamau a inga ina o ia. Pa au penga ina o ia. I lou lama mana e malama lama ai ma mau tinoa. Oe lava o le matu wala I ola e wha. Pamia mai oe I nei e piapu, mau ia te oe le vi imon o Yesu. Amen. Amen. Ka vi ele tu e ni piapu, ta te kong, e ia manoa, e pai polo na jantou ko te ia te pia, wa e por kalame, la alisoa tau mo Keriso mai le namua, le rei tātu talo, Mia le tātu malanga, mia le tātu whaiva, ia o ria kona. Tama, o upan na wena. Pamia I lo wantano, pamia mai a te I mātou, pamangalo I mātou. O wau ia te oe li ingono o Yesu. Amen. Ia, mai a te I mātua mai I mua, ia, mia le nea piapi, ia, o la seikua, Tá.